Аштемковонь перть Эрзянь-мокшонь раськень культурань музейсэ мереви содавтовомс Анатолий Баргов Мордовия Республикань раськень артыцянть «Традиции. Живая нить» персональной невтеманть марто. Ведьгеменде ламо артовкст, конатнесэ невтеви аволь ансяк республиканок мазычись. Паро мельсэ артовкстнэнь марто содавтовинек миньгак, весемеде домкасто специальной репортажсонок. Сонзэ артовкстнэ сеске редявить лиятнень ютксо. Башка чинь, салавачись панжови тиринь ёнксонь мазычинть, раськень культуранть невтемань ёрокчисэ. Теке марто сон республикань артыцятнень эйстэ вейкесь, кие ламо ардтни лия мастортнэва, регионтнэва ды невти ваныцятнень туртов лия раськень башка ёнксонть, лия мастортнэнь. Тень редить сонзэ шкинеманть мельга свалшкань ваныцятне. Ломанесь истямо таркасонзо а аштеви. Чечи Пятигорскойсэ, ванды Карелиясо, ванды мейле Суздальсэ. Эрьва косто туи каждый раз од картинат. И ванданок, и сонзэ картинатнева можно географию, кода мерить, России ваннокс. Но самое мне приятное монень, те сон сонзэ курят ара, конатне истямо минсенек мордовской эрзянь, мокшонь и шокшань картинат теи фольклор, традицият, эрьва кодат природной тенят Мордовиянь. Теде сонзэ курят истят художникть арасть. Теке и сон ванстови, хочется самс и ванмокс мезе каждый раз сон од тусь, од тейсь, и действительно вот сейчас как ванан, ламо од картинат улить и таштот, но в основном уже од картинат улить. Тёжа вейксэсядт 97 иестэ саезь артыцясь ютавтсь 30 ламо персональной невтемат. Кода Саран ошсо, истя Санкт-Петербургсо, Пензасо, Обран ёнксонь, Лукояновасо ды Покш Болдинасо. Сонзэ лемдить живописень классической школань кирдицякс-ванстыцякс, конань туртов тиринь масторонь питнечись ды мазычись аштить васенце таркасо. Тень сон маштозь невтизе Мокшанские мотивы артовкссо. Мокшанские те Шумбрат кургоня. Те ульнесь Рузаевкасо праздникесь покш, мазый. Отсюда-то тосо те монь праздникстость кавто робутат листь. Те свадьбась, свадьбась и Шумбрат кургоня. Сюда-то истят мазый нарядус, мон сёрмады нельзят. А мейле Петр Николаевич мне тонбейся сёрмадат тене, робутат, истят мазыть мы. Все, карман сёрмадат, Петр Николаевич. И те робутась мы всех сёрмады. И сюда таду, куда неят, и сон сёрмадсак нейке, а мейле уже стака. Ему сонзэ сёрмады, бойкасто, а мейле лись еще материалус ламо ульнесь, ламо. И лись монь одирьва мельга робутась. Одтнэнь ютксо Воронежень кезэрень велентень алтазь артовкстнэ. Саманонь кудот, олгонь латот, се мезесь велявты авторонть кезэрень шкатнес. Те истя кадовсь мельсэнзэ, арсесь мик невтемс весементь ваныцятнень туртовгак. Кода ардынь югов и те Воронежской области велесь истямо, минек Тавла истямо ули, мазый велесь, Саманонь кудот. И те велесэсь, велесь пек покш. Именно тосо наверное, кеменьшка саманонь кудот. И зяро унартлинь, кода-бути седей сынь аламодо талны, что еще минь истя эрятан. Арась тосо пенксэ уштыть. Минек республикасо те арась. А сынст тосо пенксэ уштыть. В общем, кода и кода ардан, свал мель следи. А мелям ардынь и Те колмо роботатне куатнемонь теинь, кода-бути седе ёжова и сёрмадынь и сынски бойкасто и ёжомарязь. Карелия, Кавказ, Алтай ды неть таркатне сон велявтнесь аволь весть. Ламо теезь ули мезе невтемс сыцятнень туртов. Икелепелев арсеманзо ютксо юбилеень невтемась. Сонензэ анокстамонть ушодсы уш ней. Анатолий Николаевич арси сёрмадомс од картинат, конат истя жо кулыть аволь вейке седей ды мусызь эсест таркаст сонзэ шкинемань вечкицятнень коллекциятнесэ. Он неуемной характерзэ. И дальше карми мне радовать истят картинатнесэ. И мне с удовольствием кармат много само ванмо сонзэ лангс. Молодец он. Минь вейке классно тонавлинек Игнатовань. Вот. Сон вот по художественной линии сей, он по военной 20 с лишним лет. Но вот сынек, и опять тесэ минек парт ялгань отношения от кармасть. Мастерской ульнинь. Все время, кода говорить, следян мельганзо кодат картинат, кодат парт от. туи тенят эрьва косто и Россиясто, и минсинек тесэ Мордовиясо. Вот, текень корякс, вот мерян аламос седе сы, что все, кто мезе нравится, что сон минек мордовской стезясь теи истя кияк а теи сонзэ корякс. Эрьва невтеманть Анатолий Николаевич алты аванзо туртов. Сонзэ портретэзэ невтемасто невтемас аравтови сех неявикс таркасо. Шкинеманзо мельга свалшкань ваныцятнень эйстэ патязо. Вера Ивановна сеть ломантнень ютксто вейкесь, кона редизе сонзэ эйсэ артомань шкинеманть ды кирдизе раськензэ. Монгак педучилищасо тонали до такой степени ульнесь преподавательтне. Монь первый университетом те педучилище. Истят вадрят. Сынь весе, весе курс, весе ёкстасызь, козо мезе эряви теемекс. И мон истямо мельспаросо аштан, что сон истят парт произведениянзо, весе истят парт тевтне весе. Мельспаросо аштан. Что... А сёрмадоксон монень весе сынь вечеть, а кода минек кудосо тосо, да свадьба икелинзэ, мон эрьва чи ванан, кода эрзясо невтить, обязательно минек кудос невсызь. Ой, мон до такой степени истя мельспаросо аштан. Пек вадря сонзэ картинанзо, моне пек вечкеви, зяро вейкеяк художник, зяро есть рисува, вот эрзят, мокшот, шокшат, а сонзэ пек ламо произведениянзо. А мине только эрзякс кортыльтянок мартонзо. Рузонь валт минек арась. И телефонга эрзякс, и эйкакшонок эрзякс весе кортыть. Так что монь мельспаросо аштан сонзэ кисэ. Сонзэ шкинемасо башка тарка саить тетянь пусмо марто натюрмортнэ. Вечкевикс сиренесь, пионтнэ, розатне, сеть сеедьстэ вастневиця цецятне, конатнень мазычись эрьва ломанентень лиясто а неявияк. Ансяк артовкстнэ сэредявить сынст мазый, ламо тюстнэ ды мик маряви тантей чинеськак. Неемс Мордовиянь раськень койтнень, содавтовомс Россиянь мазый таркатнень марто ды вейсэндямс мокшонь ды эрзянь культуранть марто Анатолий Барговонь артовкстнэнь вельде мереви весенень эрзянь-мокшонь раськень музейсэ Медьковонь омбоце чис. Мезень теинек миньгак. Елена Полшкова ды Андрей Шмаков. Кулят.